Morali kana haha yale sabtangoni kana hare haha uguo andu mahire marogota gogo na bini na yari rori imwe no imagine ni fetoro njeru na ina irima ria maguta iyo ingiahura ku kwa mai ihure tauni ngima ihure kwa kama wadu tu ne faida kuri beti todo beti ni agieka sacrifice ya doige muno wenu wa mfuri mason ne modo wa shaitani ho ya ngoma ni kwira ando le mawa ya ngoma atu kutagia ucio wa ya ngoma ni kwenda umenya ando le mawa ya ngoma wa yes you ta imagine ando acio mangiaria dede wici ando acio the mangiaria riu ugiuga atia na wewe ukiahira ho kire ku family ni ona dire na problem hey tashiana you know it's our line of duty yeah akoro tutia kure ginya na covid tumemereketie ni goroto media 16 years heri mojo ukaga kenia mundu umwe na rimwe gakenia mundu uri ungi nie ndutagira wira wajiko aranjira ti mukenu iyo niyo constituency yakwa iyo niyo county yakwa iyo niyo riu ingicoka kukiuga ana wow I cannot compromise my career for any political or politician, you know. Anyway, adwa TikTok ne damwona ni reke njoke kuria nyama irahihio riu tugicokere Ngai ngatho twikenaine ningi mutigagetu ati tondu riu ni mugikirie tia ngasi gwetwete tutiraketha turaketha Ngai tukaenjoy na sexy ukoro ijaga muno guthi ni ndikwenda story icio toka ni kwaga uhoro omenya mutumia na uhoro wa mwana ni oro very serious acha ni ageririe kuraga no no ndanahota ego ndakuruta magokona andoshe mauga atiriri ona he ungi by the way ucio na gufa gitenga uga mande ona kene twatumiro contact yake araire agithagwo na ni ndirenda gucokeria honorable Mike Makarena ngatho aramuto he ungi uratumitwo ira oke haria ndiraikarite thi mathiko oke njire wewe unachukua microphone ati sasa unachukua tumeto ni chiwawa ati ila mundu uri aragia ni chiwawa abotige hanini gwire by the way, she's assigned to the same person who did this today. Yeah, the contacts I have even forwarded. I will even write a statement that turushie mbaka tupeleke mbaka kwa all the places we can. But even if they don't act, because they might not take it seriously, there's a God in heaven.